Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb mus nrhiav ib tsob tshuaj uas kws yog tsob tshuaj zoo na, nyob lub roob siab tshaj plaws na. Peb los saib li no coj nej mus saib tau. Tsam no tuaj txog ntawm hav hawv no lawm na. Ib pliag no nce lub roob no mus puag peb ces pom lawm na. Phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws tuaj saib, tuaj nrhiav ib co tshuaj muaj nqis na. Cov no na, cov no xws li cov suab xwb tiam sis ho pom nws daj daj lawm. Tuaj nrhiav cov tshuaj na, cov tshuaj no yog peb hu ua laj no na. Ib co hu liaj os, ib co hu ua laj os. Xyov nej hu li cas tiam sis peb ces peb hu liaj no na. Tuaj nrhiav, hnub no tuaj ib hnub tsis tau li, tau npaum li no xwb na, thiab ib co nyob nrog hauv kuv lub nab lawm xwb. Tsis muaj li, tuaj deb tshaj plaws lawm, hav zoov laug xwb na. No, hav zoov tshaj plaws. Tim saum no nto laj na, ntxej mus sab no puag sab roob tom no sab no mus sab tod ces yog Xa Pas na. Ntxej mus sab Xa Pas os, peb nyob Tws Ue na. Ntxej mus lub roob no sab tod ces yog tom Xa Pas Laus Kais na. Tuaj rau cov tshuaj no na, liaj na, pem roob liaj na ntawm no na. Lub hav no ntxhab tshaj plaws na. No pem roob muaj ib lub pob tsuas na. Tuaj dob txog tas no, tsis muaj li ntses ntshe yuav mus tsev lauj. Kuv tuaj tuaj txog ntawm qhov no, ntawm qhov no na muaj muaj cov xyoob no na. Ib zaj ntawm no muaj muaj ob peb tsob no dob tau cov no thiab. Cov nrad hauv xwb na. Tsis pom muaj li os. Cov no mas muaj nqis thiab os. Cov no kuj zoo tshuaj kem zis thiab na. No, tsob no me aiv tshaj li. Xyov lub hauv paus nyob qhov twg li lauj. Me aiv dhau li tiag. Nej puas pom? Me aiv dhau. Tuaj dob tshuaj nyuaj tshaj plaws lawm. Puag pem roob hav zoov laug xwb. Tuaj txog ntawm no lawm na, twb nrhiav tau npaum li qhov nej pom lawm na. Tso huab tshab. Cov liaj me aiv kawg li. Haj nrad nrad tej tsob luj luj os. Thaum peb tsob nrad dob nrad tej tsob luj kawg nyig na. Me ub ko nchuv av hub kawg os. Nchuv tsis los li las. Haj nrad tej cov nyuam nyuj me me. Paub koj. Npaj lug mus. Taug rooj tau. Taug rooj lawm saib dua. Nrad, ho deb nrad ub. Deb thiab. Los txog no pom ib tsob ntoo zoo nkauj tshaj na, coj nej mus saib no na. Muaj nplooj zoo nkauj tshaj plaws na, nplooj liab nplooj ntsuab zoo nkauj tshaj saib li no xwb na. No puag pem hav zoov laug xwb. No tsob no na ib tsob tshuaj na, deb tshaj plaws na. Ntawm no yog ib tsob tshuaj kws zoo nkauj thiab xyov kuv tsis paub yog coj los, xyov nws yog tus tshuaj dab tsi li. No na, twb los txog tsev lawm. Ib hnub no mus dob tau ib hnub tau npaum li no xwb na, tej zaum 1 kis lus tej xwb os. Saib li no na.